Ja gut, probieren wir das Beste, um den Wagen wegzubringen. Sie haben It's da einen empty. Generator. Okay. Was ist sonst noch da? This thing is mangled to hell. No releasing it. No nothing. Sicher? There's no way I'm pulling anything apart down there. Alright. Was hat's denn sonst noch da? Kann man da rein, wegfahren? Natürlich nicht, okay. Ja. Wollen wir rasch reden? Am I gonna have to tell your people the plan or what? Let's go talk to your people, man. Ja, Oh, ist gut. me? What? Clem? Gehst bitte zuerst runter? Guys, this is Omid and Christa. Welcomes. Like I said, it's been a bit of a day. Yep. We just wanted to say hi and say your train is pretty cool. But we're not looking for charity. We could help you guys, though. Maybe. Wir So, tun jetzt zuerst mal wegen dem yeah. Tanker schauen. Wir schauen nachher, Hi. Ob es mitkommt oder nicht. Again? The plan is to cut that tanker down and be on our way. Seems like plan enough to me. You want to start in on that tanker? I'll get to know the girl for a minute, if you don't mind. And why don't I show you how this thing works, in case something happens? Really, Ken? It's probably for the best. Someone might want to have a look inside of that station back there, too. Sounds great. Let's do this thing. Sorry. Alright. Also. Ich würde sagen, ich würde gerne wissen, wie der Zug zu fahren ist. Das als Erstes. Ah, er zeigt es dir schon. Lernst du es? Learning the ropes? Ja. Can't be too hard, right? There are a lot of levers I can't wait to use. I said if something were to happen to me. Yep. Maybe we can drive in shifts. We'll see. Keine, es ist vielleicht nicht eine schlechte Idee, aber er ist recht angepisst, habe ich das Gefühl, wegen dieser Fröhlichkeit, die er hat. How have you two made it this far? You seem dangerously normal. Christa doesn't let us join groups, and I'm a fucking scrapper. I got Okay. the feeling she takes care of you. Please. I've saved her ass hundreds, tens, sometimes. Oh wow. Du bist ein How long Lustiger. since you been home? Like 6 months. We were on the road for a while, and then That's rough. Her cat is gonna be pissed. Talk to you later. Katze. Okay, in dem Fall sind nicht wir die, die es lernen, also gehen wir mal in die Station dort vorne schauen, ob es dort etwas hat. Clemmy, willst du mitkommen? Wo bist du? Ah nein, sie redet ja mit dieser neuen Frau. It's okay. Christa. Okay, lauf mal dort hin. Can I follow you over there? Ja, Don't Clemmy, like the komm new mit. Girl? I do, but it's like we're a team, like you said. Alright, Clemmy, Yeah. Come with me. All right. Come on. Clementine and I are checking out this train station, all right? Hustle over if you hear anything. Hustle over! So. What's here? Survivors inside? Somebody must have been pretty desperate. Well, okay, was müssen wir echt erwarten? That paint has been dry for months. Aha. So. Und jetzt? Das ist ja nur Werbung, oder? Okay, Imports, das brauchen wir nicht. Ich will rein. Clemmy? Okay, there you are. Was ist das? Okay. Hey, You should wait for me before trying to open doors. Sorry. Luckily, it's locked. We'll get better at working together. Voll, ey, die Clemmy. Geht sie einfach allein die Tür aufmachen? Das ist wirklich abgeschlossen, hä? Alright. Push. Won't budge. Won't budge. Ein Gabelstapler, okay. Doesn't look like that thing's worked in years. Alright, weiter rechts kommen wir wahrscheinlich nicht mehr, hä? Ich würde gerne ein Blümchen pflücken für Clemmy. Oh nein! The window's open up there. Maybe I could look in? Just have a look, Clemmy. Why don't I put you on my shoulders and you can peek into that window up there? Sounds good. Moment, geschwind, Okay. Leute. I can see in. What do I do now? Was siehst What du? do you see? Lots of crates and stuff. Maybe we can find the key or figure out a way to knock this door down. Kenny'd probably have me pick the lock, which actually might work now that we have the I time. think I opened it. For real? I think so. Okay. Wie hast du das geschafft, Clemmy? Well, I'll be damned. Alright, Moment, geschwind, mach ich jetzt einen Unterbruch. So, ich bin wieder da. Was hab ich gesehen? Ich glaube, sie hat es können aufmachen, gell? Let's go. Be careful. Ja. Wenn ich da irgendwelche Krallen höre, rumtäbeln, das ist das Hündli. Ich muss noch geschwind auf sie schauen, bevor er rasch mit ihr spazieren und schiessen. Gell? Bist still. Kuscheln kann ich jetzt nicht. Lies her. God damn, it's dark in here. Maybe I can hold the door open? I don't like that. Und es kann nachher sein, dass ihr auch wieder Geräusche hört von Leuten, die heimkommen und nachher den Hund mir wieder abnehmen. Was hat er jetzt gesagt? Okay. Ja, also wir müssen schauen, dass die Tür offen bleibt auf jeden Fall. Was hat's denn da drinnen noch so? Blowtorch, ist das so? Ah, That's exactly what we need. Yep. Over there? Yeah, we need to get in there and get that blowtorch. Okay. Wie heisst es auf Deutsch? Ich weiss gar nicht. They didn't have much Schneidbrenner. Business back then. Okay, das ist wahrscheinlich abgeschlossen. Locked up good. Alright. Clemmy. There's some space up there. Not much. We're lucky I'm so little. Ja, voll. Yeah, we are. Gutes Team. So, Clementine. You ready? You okay going over the top of this fence? Yeah, definitely. Alright. Go on and grab the keys, Clem. Come on, scoot. Oh, ich hab's gedacht. Behind you! Wieso wartet sie immer so lange? Na! Oh fuck! Clemmy? Oh, Gott sei Dank habe ich ihr geholfen. Oh wow. Take it. Nimm's! Clem! Nein! Was? Was habe ich falsch gemacht? Alright, Clemmy kann überleben. Voll easy. Was hätte er müssen machen? Er hätte mehr müssen schlagen. Also weh gedrückt habe ich einmal viel, viel, viel. Scoot. Warte doch nicht so lang. Sag es früher. Oh wow. Das ist so knapp. Ey. Okay, W. Ich drücke. Ja, ich drücke W. Schlag's immer wieder ins Gesicht. Immer wieder. Now grab it! Was ist das Problem? Was ist das Problem? Ja, meine Gedärme sind gut. Ich weiss es. Leute, ich check nicht, was das Problem ist. Muss ich es nur zurückschlagen und warten, bis Clemmy sie Go on erschießt, and oder grab the was? keys, Clem. Oder muss ich rausgehen? Come on, scoot. Weiß nicht. Behind you! Ja, dich kenne ich. Du bist nicht mehr erschreckend. Du auch nicht. Alright. Vielleicht muss ich noch weiter zurückgehen, ich weiß es ja nicht. Nein! Hallo? Spannen! Was? Ah, Leute, sorry, ich check's grad voll nicht, bin ich zu blöd. Also komm, ich tun ohne sie zu schlagen, laufe ich einfach zurück und hol mir das hure Wrench-Ding. Skip it. Wieso kann ich es Go jetzt on and skippen? Grab the keys, Clem. Come on, Come on. scoot. Scoot. Und er checkt es einfach nicht, weißt du. Fuck! Also komm. Ich drück nur W. Nur W. Jetzt grab den Scheiß. Ja gut, ich werde da dann ein paar Mal das rausschneiden. Ich probiere es jetzt einfach, bis es klappt. Anders kann ich ja nicht machen. Go on and grab the keys, Clem. Tschüss, Hund. Come on. Scoot. Scoot. Behind you! Was zur Hölle muss ich da machen? Hä? Can you tell me that? Ich muss gleich in den Kopf hineinschlagen. Nein, wieso schaust du wieder dort her? Ich check's nicht. Aha, Moment, das sind. Aha, Moment, ich glaube, jetzt habe ich's. Ich glaube, ich muss noch zwei Go on drücken, and dass grab er the es keys, nimmt und nicht nur anschaut, oder? Come on. Scoot. Behind you! Fuck! Ja, komm weg. Okay. Dreh zurück. Jetzt, natürlich. Oh wow. Clem! Hilf mir, Clemmy! Oh, Gott sei Dank. Ah, sie hat nicht können schiessen. It's okay. It's okay. Everything's fine. Das ist wahrscheinlich traurig, weil sie nicht können schiessen. Oh nein, bei dir ist einer drin. Clemmy, Clemmy, Clemmy. Keys, now! God damn it, it's locked! Nein, nimm's doch da. Ich habe doch den hier gezeigt. Alright. Open. Clemmy, komm! Bam. Alright. God damn. Oh ja. That didn't go so good. It did not go so good. Nein. But we're okay. Everything's Alles ist okay. What's going on? I thought I heard a gunshot. We're fine. Yep. We found some walkers. You and an 8-year-old versus three of them, huh? Yeah, of course, we're a team. Sag's dem Clemmy. Sag's ihr, Clemmy. Wir haben's geschafft. We handled it. Yeah, it looks like. What if you hadn't? I'm gonna go make sure the noise didn't cause us any problems. Mach That's a das. good idea. Was I ist das hope you Problem? Know what you're doing with her. Ey. We're still alive, aren't we? Ha? Yeah, you are. Ja? Also. We're still alive. We're a team. Okay, nimm den Schnittbrenner. We got it. Let's go outside now. What did we learn? I'm not ready for a gun. Nope. We learned not to be afraid. They Yep. should have got us. But we got them. Yeah, you're right. Fear is Siehst, the Clemmy. Thing that will kill us. You understand? Gell? Nächstes Mal wird's besser gehen. Kein Problem. Wieso? Ah, er hat jetzt in die Hosentasche gepackt, natürlich. Natürlich haben wir den Schneidbrenner in der Hosensäcke, oder? Wie in jedem Point-and-Click-Adventure. I found a blowtorch in the station. Should make quick work of the coupling up there. Alright. Excellent. I'll come up there with you to have a look. Ha, alright. In dem Fall. Schauen, ob wir das frei machen können und schauen, wie es dann weitergeht.